Praise hier. Vanaand is ons dankbaar hier vir die Here, halleluja, dat ons aan die kant van Middelburg vanaand kan is. Ons wil ons die Here groet, halleluja, dan wil ons elke luisteraar groet. Elke wat ons stem kan hoor, halleluja, wil ons groet in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus, halleluja, want daar is geen ander naam wat ons vanaand hier kan begroet nie, halleluja. Van hierdie naam het ons gered, hierdie naam het ons verlos, en hierdie naam kan red, prys die naam van die Here, halleluja. So elkeen, halleluja, wat my stem kan hoor, prys die naam van die Here. My eerste woorde wat ek in jou naam wil sê, consider wat ek sê. Come on now. Halleluja, consider net, halleluja. Prys die naam van die Here. Maar ek weet met baie manne wat hier bly, prys die naam van die Here. Halleluja, en as manne wat my sê, pastor, halleluja, ek kan nie sê, daar wat ek wat staan, dat ek wil sê nie. Halleluja, ek kom in die naam van die Here, ek sal sê wat die Here sê. Yes, amen. Baie plekke, dan sê manne, dis hulle gronde. Halleluja, nou ek wil een voice die sy gronde Dios. Halleluja, ons gaan naar Psalm 24, wil een voice vallen. Halleluja, hy sê Psalm 24, hy sê die aarde behoort aan die Here en die volk daarvan. Yes. Die wat aan woon, halleluja, ooit aan die woon, behoort aan die Here. Ja, amen. En die plek, behoort aan die Here. Come on now. Halleluja, dis die man se plekkie. Kom God sê wat ek sê, toe die Here hemel en aarde maak, waar wat hy, toe die Here die hemel en aarde maak. Ja, amen. Waar? Antwoord my man. Halleluja, ons het maar die aarde hier kom kry. Ja. Halleluja, en die duivel maak ons so dom en bring, halleluja, dat ons kan besef, dis onze plek. Ai, so waar. Die Bijbel sê, hemel en aarde gaan verby, man. Yes. Die aarde gaat, halleluja, gaat een pad lopen, wat dood gaan word. Amen. Dis die waarheid. Dan kan jou wat die dak dan hou. Ai. Dan kan die mijn mannes. Die Bijbel sê, halleluja, daar is een tyd om te leven en daar is een tyd om te sterven. Come on now. Jesus. En die ding is, wat gaat jou antwoord is, die dag als het voor God staan. Ja, amen. Die paas het my niet wat hy, halleluja, die Bijbel sê man, hoor jy, ek net aan die Bijbel te doen, die Bijbel sê, moet nie bang is, voor die kindje nie man. Ja. Jere man, Jesus. ek kom met te sê wat die Jere sê nog. Ai. Hy sê halleluja, hy sê prokie maar hulle, wat die lichaam kan dood maak nie. Come on now. Dood. Come on now. Yes, hallelujah. Ai. Jesus. Ja man, ek kom die Here Middelburg op die priet. Ja. Sê vir jou, dan kom die ware priet man. Amen. Amen. En nou is van kom, mense honger en dorst, nie na gerechtigheid nie, maar ongerecht. Is die waarheid. Het is meer te doen met luisterings en parties en die dinge, maar halleluja, waar die dinge rak, waar die dinge wat dat is gerief, ja. Is die waarheid. Ja man, ek kom met julle Middelburg te preek jong. Halleluja, ek gaan halleluja, ons verlees die man. Ai. Yes, Lord Jesus. Ek bid my siel en my hart is recht. Come on now. Ek moet gaan. Halleluja, kan nie so sê. Ai. Kan nie so sê. Maar die Bijbel sê, kan jy groot, gaat voor God staan. En dan gaan boeke geopen word man. Yes, amen. Amen. Geopen word. Jou naam in die boek, ja. Jou naam is daar op point te sien. Come on now. Dan kan maar die beste pastoor gaan hier in Middelburg om jou graag te doen. Ai. Hij kan niet, hij kan iets wat uit, wie hem überhaupt laten doen, maar hij kan mooi woorden praten. Nou zo. Hij kan maar wat zijn mooie woorden praten. Ai. En jullie bakkieren niet, kan hij die beste woorden praten. Jesus. Jesus. Zeg je hart is bedriegelijk man. Ai. Bijbel zegt bedriegelijk, dat is je hart. Hoe alle dingen. Dan kom je waar en zeg, wat je komt wat die meekant, en dan wil je zeggen, wat die jullie zeggen niet. Ai. Kom maar, dan wordt van je oor als in die kaart man. Jullie hebben veel om in die hele kaart te bewegen. Halleluja, oor uit. Hier vandaan af, wil ik graag op een andere plek
amen. Die Here ja. Los vanavond. Hulle is eersels. Halleluja, is vasgevang aan iets. Halleluja, alles gebanden. Maar halleluja, maar die Here het hulle nodig, man. Yes, amen. Die Here het hulle nodig, Die joh. Here het hulle nodig ja. Joh, die Here het die mannen nodig, man. Is waar ja. Halleluja, hoor wat sê die woord. Halleluja, in Amos, van die woord toe Amos. Amos 8, vers 11. Hy sê, halleluja, hy sê, kyk, daar kom 'n dag, spreek die Here, dat ek 'n honger in die land stuur. Halleluja, nie 'n honger na brood nie, en ook nie 'n dors na water nie, maar om die woord van die Here te hoor. Maar wat as skrif wat die Jesaja sê, soek die Here terwyl hy gevind is. Dit nog wat hy sê, daar's 'n tyd wanneer die mense die Here gaan soek. Dat sê hy met Asi. Ek gaan nou wys, hoor jy vers 12. Halleluja, hy sê, hy sê, en hulle sal rondsweef van see tot see, en rondgesel van noord na oos, om na die woord van die Here te soek, maar hulle sal dit nie vind nie, man. Ja. Hulle gaan nie vind nie. Hoekom? Van die wêreld se plesier is nou lekker. Ai, suva. Jonge man, die wêreld se plesier is so lekker. Kyk hier, dat ons nie meer afstaan op God se woord nie. Jesus. Ons sê nie belang, skoot die jong kinders, halleluja, en op die jong mense, sê nie belang nie. Die waarheid ja. Die waarheid. Maar dan kom het dag. Die dag kwam. Wat allemaal het gaat zoeken, man. Oh my God. Ja. Daarom sê, soek die Here terwyl hy gevind is. Roep hom aan. Terwyl hy naby is. Yes. Die Here vandaan hier, hy is naby, man. Amen. Daarom sê Matthias, hy sê Salig, as hulle wat honger en dood het, na die gerechtigheid. Van hulle sal versadig word. Amen. Amen. Hy kan nie versadig word aan ongerechtigheid. Ja. Wys my, wat 'n sondaar word versadig. Halleluja, hy drink wat dag, dan môre soek hy selfde ding wat hy gister gehad het. Is die waarheid. Selfde ding. Selfde ding, hy kan nie versadig word nie van die dinge van die wêreld. Halleluja, as 'n honger en dorst na ongerechtigheid. Jesus. Sien? Maar gewoon man, die woord by die weg praat op baie van die plek. Ja. Box. Die box ja. Want die box sê consider. Consider. Ja. Hy gaan op dieselfde God staan, wat ek gaan staan. Dieselfde, niemand gaat voor aan God staan nie. Yes. Halleluja. En die Bijbel sê, ooit van het aan elkaar wegwijs. Hy sê in Malachi, hy sê, kyk, daar kom 'n dag, en het brand in sy oon. Yes. Hallelujah. Ooit dan wat ons nou dood gaat, dis die laatste dood. Ja. Daar is 'n tweede dood. Come on now. En die Bijbel sê, dit sal 'n knes van tande. Yes. Hallelujah. Maar nie kan nie help daar nie, hoor. Suvaya. Voor die Here staan, hy kan nie staan met 'n rol, daar moet jy reg op staan. Ai. Nou Ek so. sê vir jou, jy moet so, ek die dae die van Ai. opstaan. Soos 'n soldaat ja. Nou so. Ja, met die God staan, daar is iemand toeging, en jou huis wat jy het, daar gaan jy staan, soos 'n man, maar hy kies nie jou taak, het is al, maar antwoord. Come on now. Wat jy gaat gesê, wat jy gedoen het, man. Ja. Elke dag ja. Maar ons soek na die ongerechtigheid. Jesus. Ons soek en ons traag om mense te bewys wie kan ek is. Ai. Ons traag die gerechtigheid nie. Halleluja, want die gerechtigheid is boring. Ja. Ai, hulle sê Hulle so. gaan dit kyk. Halleluja, maar kan jy, sy kan maar kyk elke Sondag. Daar kom het. Maar sy nie op 'n houding het met die Here nie. Want jy kan op kyk gaan niks. Ek waar. Amen. Waarheid. Sê vir jou man, Jesus. baie, hulle sê, baie, hulle ken maar die maas se gebed.
Ja. Hoe my ma bid vir my. Wat My ma bid vir bid. my, ja. Ek sê vir aan 'n dag wat die Here nie daai gebed gaan hoor nie. Dis waar? Dis die waarheid. Ja. Van Malagi 2 vers 16. Ek het gesien wat hy sê, julle vermoei die Here man. Ja. Jy maak hom moeg, ja. Hoekom? Want julle sê wat vir die wêreld goed is, wat sê as goed. Ai. Yes. En die Bybel sê, wie julle wat goed sê genoeg. Jesus. En wat sê goed genoeg. Come on now. Ons stem ons altyd met die slegte ding meer as met die goeie ding. Sien? Ons gaan nou nie met jong manne te praat man. Ja, amen. Saak die gerechtigheid na. Yes. Kan jy, what goes around, comes around. Ja. Ai. Ja. Kan jy, as ek kom aan een man, sy liefde te vat jong. Ai. Ek heb my jongen gezien. Halleluja, maar ek het tussen mensen gestaan. Dat is jaren terug. En dan heb jou sê, jy, so en so, as jy se breek. Ai. Maar nou God saap jou. Hy slaap ja. Ja. Net wat een mens zijn. Yes. Dat sê nou net wat hy zijn. As hy onkruid zijn, sal hy onkruid maal. Come on now. Nou so. En het sê jong, Jesus. en sê as jy kan lok, of jy wat biedig, as jy kan nade man. Genade van die Here ja. By jou krap, as jy kan nade van die Here, dat hy nog wat kom het nie. Yes, hallelujah. Waarheid ja. Sien? Maar Jesus. as hy honger, hy sê, hulle soek, hulle sal in die laaste dag honger is vir die woord. Amen. Hulle gaan het nie vind nie. Waar ja. Hulle gaan het nooit vind nie. Jesus. Want die Bybel sê, kom nou. Kom nou en laat ons die saak uitmaak Nie ja. môre nie, nie oormôre nie later. Hy sê, kom nou. Die saak Hallelujah. uitmaak wat. Yes, halleluja. Saak moet uitgemaak word. Het moet uitgemaak word ja. Sien? Die mannen wil nie preek so nie. Is die waarheid. Nou ons preek wat die Here sê man. Net wat die Here sê. Here. Halleluja. As ons kan, so ek kan sê man, om te lewe vir my is Christus. Yes, hallelujah. En vir my te sterwe as 'n wind. Amen. Jesus. Wat die Bybel sê joh. Jesus. Maar die ongerechtigheid sal omhede. Die woord sê so ja. So hier kan maar hoe, ons kan maar hoe bid. Dat het moet meer beter gaan. Die wêreld sal nie meer beter gaan nie. Net slegter Nooit ja. meer nie. Maar die Bybel sê, net soos in die dae van Noag. Mense wat goddeloos aan die dag. Ja, amen. Net soos mense wat dag goddeloos is. Kyk net, as ek van mense daarheen wys, as jy jy kan nie, you can't judge. You can't judge. So dat die verkeerde jezelf, you can't judge. Moenie charge ja. Hulle ken nie die Bybel nie man. Ai, suba. Hulle ken nie. Sy wat sê dit verkeerd, die Bybel sê die oordeel begin in die huis van die Here man. Amen. Amen. Wat mooi, hy sê dat eers daar begin het. Wat van hulle, wat die woord ongehoord is. Ai, Wat van suba. hulle, wat sê, ons verkeerde nou die Here nie. Ai. Wat van hulle wat sê, nee, nou dat vroeg, nee, hy verkeerde my nou nie. Wat van julle man? Sa vraag ja. Sien, nou kom op my na te preek man. Ai, suba. Ek sê vir jou, die sterwe, die preek gaat jou preek, tot binne jou graf. Ai, nou so. Nou so. En die kaarte waar God staan, dan sal God jou die preek op jou wys. En wat hy waar in jou huis, hy sal het hoor man. Sal het hoor ja. Yes, amen. Ai. Maar halleluja, hulle taag veel na jou ongerechtigheid. Ai. Ai. So. Plesier van die wêreld ja. Ai. Ongerechtigheid. Ongerecht. Jyre ons as ook kamer. Come on Die now. aan het dan van wat dag wat tik. Jyre doet tik uitkom met ek getik. Nou Tik is so. altyd. Dit is altyd. Jyre man, tik is altyd. Toe tik uitkom, kijk ek nie, toe wat jy getik het, en is jou oog soos lorry lichte. Ai. Die tik wat hulle dag roep, slaap hulle sê hulle, flauw tik. Flou tik ja. Ai. Ons het nie gaan slaap ja. Sien, ons sê saam aan ons praat, maar ons kom hier die ding uit, man. Net so.
suap. Kom daar vandaan af. Hij die van pompen om de zeemannen. Halleluja, te meer recht krijgen. Ja. Hij die binnenkomt van die jongens nabij, joh. Yes, amen. Halleluja. Bij je nabij. Come on now. En bij je van is met een grap. Is die waarheid? Als een grap. Als een tonk. Halleluja. Maar ze altijd. Pas op. Laat je tonkie. Come on now. Nou so. Ja, man. Jesus. Net so. Dat is het daar leert de laatste. Als je het roep op paas die. Ay. Ay. Nou so. Roep op branden die. Ja. Had jy gou vir my kom bid? Nou kom ik pas je babbel. Kijk eens. Aber keer de je daar met plek. En jij zegt dat toepie. Come on now. Zou er geen koren dat ik kan gaan. Jesus. Halleluja. Zie, en als geloof die nooit van een jaar hier, hij gooit die kerk uit, die kerk ligt ook al. Is die waarheid? Nou so. Om die waarheid te zeggen, man. Spraak net die waarheid. Dat is jaar hier. Ja, amen. Ja. Die Bijbel zegt, wat hij zegt, alles wat tevoren geschreven is. Als tevoren geschreven van mijn leren. Ja. Nou, wat is nou Bijbel? Is no good. Come on now. Nou, ik wil niet sterk houden. Als het niet geschreven is, wil ik het niet horen. Come on now. Nou so. Dat is veel aanmoedig, man. Question. Hij die, question je pastor. Ja. Question ook. Ja. Hij zit daar niet. Hoe komt ze eens zo? Ja. Nou so. Pastor, maar hij is er zo. Maar hij is niet daar niet. Ja. Als toen hij niet, want allemaal half samen is erop. Pastor is zo, dan gaan we ook zo. Ay. Ay. Ja, Nou maar. so. Ay. Is gevaarlijk, ja. Bijbel zegt, aan die laatste dag zal een vrede boven komen. Jesus. Alles praat ook, zoals die Heer te laten sturen. Maar alles vrede boven. Ja, amen. Ay. Ay. Om die mensen van die waarheid weg te leiden. Jesus. Verleiers, ja. Halleluja, man. Die Bijbel zegt, halleluja, weet je nog? Hij zegt, die mensen, hulle zoeken de kracht en ongerecht, man. Ja, amen. En ongerecht. Hoekom? Maar die ongerechtigheid is lekker. Als je kom music speelt, kijk ik zeg je, als je een party was in samen, dan ken die mensen die niet aan die plekje. Dan komen er van alle plekken, net van die party. Ay, is die waarheid? Nou so is Hallo, waar. kom maar ver. Hallo, is dat mooi niet? Hallo, hoor het muziek. Hallo, niet. Hy sê daar ja. Maar zodra God zijn woord geprikt dan kappen alle mensen toe en alle dieren toe. Ay, so waar. Ja, man. Hier naman. Ay. Ja, aanmoedig, jong mannen, man. Ja. Kom Bijbel je zegt, als het hier weg. Wat wil je rechtelijk? bij die einde daarvan. Bijbel zegt, die weg lijkt recht. Ja? Het kan recht. Het voel recht. Ja. Zijn danken en gedachten, hij is recht. Ja. Yes. Maar hij zei die einde daarvan. Ze weer van Die die wil gaan niet dood. doen. Jesus. Zie? Halleluja. Zijn los. En die zonen blij, man. Ay! Kan die genade meer word. En die zonen blij. Daarom kan ik kijken hoe die zonen toelaat. Maar dan nog een zonen, man. Ay! Die zonen, man. Hallo, kan een sip in kerk gaan. Hallo, kan een roek in kerk gaan. Hallo, kan een toeïne vrouw in kerk gaan. Halleluja, kan je zien maar niet, jullie niet, man. Come on now. Nou Wat so. een die waarheid. Ja, Here. Nee, die waarheid, ja. Salah aan zijn niet zo. Zo dat ook al een heiligste persoon. Het zijn niet tijden, man. Gevaar. Ay! Gevaar. Richard, pastor. Ja, man. Zag, hij zegt, zalig als hulle wat honger heeft en dorst naar de gerechtigheid, man. Die gerechtigheid aan Jezus. Halleluja. Here Jesus. Zie die mensen kennen die prikkie. As die waar. Hij kan niet recht niet. Hij kan niks Als hij lekker. weggaan van jou niet, maar de lieden met een dwaal. Ja. Smaakt niks lekker. Dwaal, man. Dus ook geleerd, dus geleerd aan kerk, aan toezellen, kerk leren. Niet Bijbel, niet kerk leren. Jesus. We komen wel iets leren vandaag. En dan zeggen we Bijbel, basic. Over basic weer. Het biblical.
Instruction, yeah. Public instruction Before leaving Earth. before leaving Earth. Come on now. Basic is maar, ja, basic is maar, ek wil sê, as is not basics. Yeah. Inakil ka lang basics, inakil ka lang public volking. Yeah. Zie, iedere man kan iets doen. Halleluja, iedere man kan een galop tellen zijn jongen. Maar vraag een man om je Heer te dienen. Come on now. Yes, hallelujah. Vraag. Kosamania. Iedere man niet. Ja, met een ruggraat. Zwak die Heer man. Come on now. Zwak die Heer jong. Ik zeg het jou. Halleluja, die dag van die Heer is nabij. Is nabij. En allemaal wat van zo'n hammertje uitnek. En ik dacht, hij is gaat staan daar. Zo'n man. Hij is daar gaat er zeggen, ga ik voor mij niet. Ja. Met jouw man staan. Lagi dah Asia. Dan moet je gewoon vangen. Ga ik komen met ma. Ga ik komen met ma. Ya, sekarang mah. Leufang, die broers wat nou net samen. Het leufang, het is al hier, kom die broers en die was het hier. Ya, jangan besar. Kom die man. Wat die broers dat je buiten. Ai, nou zo. Dan raak ik maar, ons broers. Jesus. Zie? Ja, Waar is ja. je jongen? De openloop gaat consider man. Consider. Yes. Wat ik zeg jong. Ya, Zar. Amen, amen. Consider ya. Consider it, ja. Banyak keer wel eens lief voor die mensen. Daarom mensen met die wat om te groeien. Van die ene keer zegt die, en die andere keer zegt hij, en die andere keer zegt hij. En dan zeg je net dat God zijn woord zegt. Amen, amen. Zie, God zijn woord. Zal zij in zonne blijven, dat die genade meer kan worden. Nee, stellig niet. Dan krijg je nog een antwoord toe. Nee, stellig niet. Come on now. Ja, nou man. Iyon naman. Ay, nou Zie, halleluja, Menenbok. Hier kom maar revival die Menenbok, joh. Yes, hallelujah. Ai, Zeg, joh, ga het uit. Jesus, yes. Moet je vlieg die man, joh. Ah, Ja, man, ik ga op hele plekken. En je gaat er appen gaan afslepen. Toen het koud wordt is. Kijk die man. Toen ze allemaal kijken toe. ja. Allemaal. Amal, ja. Hallo, stel wat op aan een licht. Hallo, wat toe, man. Ai, nou zo. 2000 en liefde. Die 6 oktober. Sien die Heer mij aan. Als de pastoor. Come on now. 2020 maart, man. Toen kap die Heer Zuid-Afrika toe. Met koud wordt. Ai, nou zo. Toen staan ik, toen Johannes en Petrus, als het de rechters van die kamerman, om voor hen meer gehoorzaamd is, dan ben ik verschrikt. Ai, Ik kijk gauw, man. ja. Ze Kijk kijkt gauw. gauw. Ja. Ik kan niet meer zeggen, goed dat niet. Ik heb er een goed, man. Ai, een groet, ja. Zie, bang, man. Ah, Sterven van Jezus. come on now. Hoe kom je zo bang om te sterven? Maar als je niet terecht ziet. Hij heeft nog zonde, ja. Daar is nog dan nog. Wat niet terecht ziet. Hoe kan je nou gaan, die pastoor? Ik kan niet nou gaan, niet. Ai, Heere Jesus. Nou, man. ya. Iyon naman. Dat is moeilijk. Je kan je leven. Je komt met haar leven voor. Want ik reed je leven van keer gauw aan huis. Ja. Kijk je even mee als ik iets bang is. Dan moet je een piemert langs aan doen. Dan moet je een piemert. Maar een keer gauw. Oh, ze kijkt gauw, ja. Leven voor. Halleluja. Toen begon die kamerman opmaken. Van 6 tot 9. Toen kan die mensen eraf. Ja. Ja. Toen begon ik pre ook. Nou, toen ik bij de Heer was, toen was ik een bangboek. Nou zo. Dat moet waarheid praten, man. De waarheid praat, ja. Kijk je? Toen zei je die Heer die mij een plek. En ik zie maar een plek en ik heel goed. Ja. Ay, En een Heer moet voorlopen. Een Heer kan niet achterlopen. Een Heer moet voorlopen. Ja. Toen had pre ook. En die kraakje. Jij, heb nog nooit een kraakje niet. Toen liep ik heel goed aan die kraakje. Ai, nou zo. nou zo. Pre ook. En die jaaltjes. Ja. Hoe we rijden. Daar was het zo'n elkaar gehad. Looszaak, daar toen liep ik ook heel goed. Die Jesus. heeft een plek gestuurd waar niemand nog gaat. Ya, Zar Die ya. woorden verkondig, ja. Vanuit ik dat, recht hier. Oh, wat een nieuwkou. Ik heb daar altijd hier gegooid. Als een kruis in een cirkel. En boer in de naam van Jezus. Yes, amen. Zo met een booghoek. Uit, wat hij, die pad.
Rio Grande ook. 5 mensen. Als je die mensen hoe hij mensen is mag. Ja, is Vandaag waar. gewoon wat voor die wereld dwaas is. Wat voor God wijs. Dat is die waarheid. Hoe alles mag. Hij heeft net 5 mensen. Hoe kan alles hoe dat hij? Ai, Dus we gaan schreeuwen. Maak jou klaar. En klimmen ze zo donder saaien. Ja. yes, amen. Ja man. Ja, Ja, man. maar een blaas. Poepoe. Kijk eens. En skrik die mensen jongen gaan. Ai, hier ons prijsie. Hallo wat papa laat ons. Aku lagi. Hoe je kan maar stil. Jij maak je boos te lief. En als die music heel nacht speelt, dan kan ze niet bij mensen stil maken. Dat is die waarheid. We gaan afsluiten man. Als doe je paaien. Ja, amen. Net doe je. Net wie. Die een naar die hemel. Come on now. Die andere naar die jou. Daar is in between. Daar kan nooit in between zijn. Yes. Ja. Daarom zei de Heer, ze kan alle die boom goed maken. En ze kan zijn vruchten goed maken. Ja, Of ze kan hem slecht maken. zijn vruchten En slecht, zijn ja. vruchten slecht. Die Heer heeft gezegd, op een goede boom kan een slechte vrucht hangen. Dat is wat mensen. Hij zegt mensen, ja. Hij is een beetje goed. Hij is een beetje... Dat kan niet. Kan niet, ja. Alle goed. Of is slecht. Oh, jij slecht, ja. Kan niet twee water zijn geen fontein, ja. Zoals aanmoedig. Je afsluit met jullie verhaal allemaal. Jesus. Een jongman, halleluja. Gebruik zijn ma altijd in zijn zaken van. En gebruik zijn ma om naar die toeren op te betalen. Ai, Ai, hier ons prijsie. Jesus. Aan elkaar zijn gegaan. Dan stier je zijn ma hier af. Hier, dan gaan we scheren, man. Ja. Buiten. Ja. Dat was meer stekeren. Teker. Ai, nou zo. En goed die buiten stekeren. Ala kulot. Ai. Wala kupa hier. Als het dan hier achter. En dan achter hier die tand. Hij is geluk. Nou zo. Hij is een geluk hier. Siya. Ze gaan weer ze gaan nader. Ze hadden nog een plan in de droom jouw leven. Amen. Aan elkaar, als je nu opkomt, als komen, ik kom in die stelmeter, ik kom met toekomst, en die zijn komen, en die mensen van die satan, man. Ja. Aan elkaar, als je nu opkomt, dan moet je het nog gooien. Nier. En als het nier gevallen, dan kom je vrij. Nou zo. Heere Als het de eerste Jesus. keer gebeurt, dan beginnen mensen gloeien die ding. Ja, dat is waar. Kijk, ik ga op jou schreeuwen, mijn broer die ziet het gebeurt de eerste keer, het geweest, het gloes. Kulot siya. Houd je dak, ja. Kuya kabreak, ja. Aan elkaar het zo gebeurt, aan elkaar het zo gebeurt. En die een dag, man. Zelf van vandaag, jongman. Gaat er zo een dag, doe het. Straf je, jong. Halleluja, die maanden wordt gewoon die maanden boeien. De magistraat zei, halleluja, jongman. Vandaag. Ja. Gaat je, halleluja, ik ga vandaag ik doe het ook, jong. En Jesus. nou, ze maat op. Hij gaat aan. Het weet je nou niet. En die bestaan, jong. Hij had het geweest. Kuya weki na. Zie, dan nog eens, die pijn, ja, vrouw, waarom vermoei je hem? Ja. Weet wat betekent vermoei? Waarom maak je hem moe? Ja. Ja. Maak je hier een moeg, ja. Om te zeggen wat kwaad is goed. Ai. Die mensen kan ook zien, ik als van jou was ziek. En ik als hier, lieflijk, allemaal kennen mij, dan gaat het op mij opkomen, als jij niet. Ai. Nou zo. Als jij niet. En die kwaad, dat is goed voor die mensen. Jesus. En dan halleluja, die derde keer die magistraat moest gaan, man. Moet niet over dag in token. Ja. En avond voor die magistraat vrij, alles in magistraat. Magistraat kan ik van mijn ma, die laatste woorden zeggen. Va, goodbye. Ja. Roep zijn ma. Praat met zijn ma, tegi. Hij zoekt een zoen met zijn ma. Ja. Wie wat gebeurt? Hij pijt zijn ma zijn tong af. Hij zegt bij zijn ma, als je die tong, wat we ik vandaag, die dood kunnen. Ai. Hoekom? En dan staan we aan elkaar op voor de ongerecht. Jesus. Gerecht is niet meer gerecht. Je ongerecht. Als je niet gerecht. Ai. Je wil je aanmoedig man, dus kan ik krap maken. Kan ook niet dienst leren, heb je niet nodig man.
wil ek aanmoedig, konsinne, gaan vandaag huis nog uit bang zijn. En die Bijbel sê, halleluja, Amos 4 sê, maak klaar. Meu God, Kry hallelujah. klaar. Maak klaar. Kry jou weg. Van God is op pad. Maak jou klaar om jou God te ontmoet. Amen. Wat die Bijbel sê. Ja. En min van ons wil ons klaar maak vir hy. Want ons glo die aarde gaat nog lang is. Ai. Hy wat ons glo. Maar as ons lees, sal ons sien elke ding word vervul in die Bijbel. Amen. Sal hoor van roemers van oorlog, het gebeur. Halleluja, pestziekte was COVID. Maar nou, dat is die pestziekte die ook aan op basis aan nog gaat komen. Ja, is die waarheid. En het gaat hoog in ons. En wat COVID is. Die Bijbel sê so, ja. Nee, halleluja. Maak vir jou klaar. Meu God, Om jou God te ontmoet. Amen. En die Here seën. Hallelujah.